ndakuramukije uri kuranyumviriza urubw'Imana muri Imana yabaye nawe niwa mwanya mwiza biganiro n'ubusi Yesu arakiza mushikizwa apoteria asongera amajambo y'Imana twabaze kwite bivuga ngo inama yo gutabara yabereye mu ijuru amen mwisa turasumutana kabiri 5 6 7 n'abanye Filipi 8 so mu izina Yesu Kristo mwana w'Imana nzima none nkora iki hano ni kwara agize abantu banje banyazwe kubusa abaganza barayogora nikoraho agize kandi biza umunsi batuka izina ryanje nokorera abantu banje bazomenya izina ryanje ko uwo munsi bazomenya ko ari jewe mvuga mbere ko ari jewe nyene erega ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi akabamaza iby'amahoro akazana inkuru nziza y'ibyiza akabamaza by'agakiza akabarasiona ati Imana yawe ikungoma ibisiga bene data byo kuri byose kubahwa byose ibigorotse byose ibitanduye byose ibikundiro byose ibishimwa byose ni habariho ingiso nziza ni habariho ushimwa abari byo kumvira amen mwizina rya Yesu Kristo twari ijambo ry'Imana amen haleluya inama yo gutabara bere mu ijuru haleluya inama y'abatsikiba ziri mu ijuru bavuga ngo muri iki hano ko abantu banje bajanywe banyaze kubusa abayogoza barabaganza barayogora uburiza umunsi batuka izina ryanje Mwami Yesu ntabwo icubahiro igitondo ciza yamutangariza amajambo akoma yavuye mu ijuru kukwiringa ibyuzanye ubutumwa ari cyiza ku misozi y'uhoraho bikamaza iby'amahoro Isiyoni bigasiona ati uraho Imana yawe ari yawe iri ku ngoma haleluya nzanyura amahoro ku buzima bwawe nzanyura amahoro kino gitondo mu nzu yawe nzanyura ubutumwa bw'amahoro ku buzima bwawe nzanyura ubutumwa bwira yuko mu ijuru ari inama yateranye kandi inama yo gutabara Yesu ashimwe cyane rwose hano mu isi bagomba gukora ikintu hateranye inama hano mu isi bagomba gushobora inama kandi inama abantu bashitse ko bateranije ari bashika ko Imana tutabare cyane rwose nimba abantu bateranye inama rero no mu ijuru ari inama ihabera Imana ibatsike baziri mu ijuru kuzuma bwawe yavuga ati nkuri ki hano Imana ishimwe cyane rwose haleluya hari cyo gikora mu ijuru yavuga ati niko nakora iki mu ijuru ariko hari cyo gukora mu nzu yawe hari cyo gukora kuzuma bwawe Yesu ashimwe cyane rwose abantu banje baje mu nyandano bayogura abaganza barayugura bituze umunsi batuka izina ryanje reka nkubwire kuzonga kino gitondo uyu munsi haleluya uri kubera ijambo ibyase n'ibituka izina ry'Imana kuzonga hari kubyari kuzonga byase n'ibituka izina ry'Imana watari Imana usenga n'abantu badasenga Imana navuga Imana yampevye ariko nkubwire Imana yagovye ujya haleluya hejuru y'imidodombo yawe hejuru ko kwekeranya Imana hejuru ko kunumenga Imana ikorera yawe hari inama yateranye haleluya y'ijuru Yesu ashimwe cyane rwose Imana ihabwa icubahiro fatutekane kandi wizeye Imana amen ibisigaye Yesu ashimwe cyane bwire wumvire iby'igikundiro wumvire byiza bigorotse bitunganye abavyo wimvira uko ari haleluya ijuru ari inama y'ingiko yaterana igomba kwirekana Yesu ashimwe cyane abantu bahizina ry'Imana ko Imana iriho uko abantu banje bazume ko ndi Imana ko ari je nyine ko ari je mvuga ko ari je nkora haleluya Yesu ashimwe cyane rwose Imana yawe kwigaragaza igikora ko ari ikora kandi bavuganye nawe Imana ihabwa icubaro ntabwo Imana igomba guhijambo ico kibazo ntabwo Imana igomba guhijambo ico geragezo ntabwo Imana igomba guhijambo ku buzima ntabwo Imana igomba guhijambo ivyo bihe toya Imana igomba guhindura ku buzima bwawe haleluya Jimye ku Imana iriho hari ibyo Imana kuzo bwacu bigiye uko bidashobora guhinduka ariko haleluya hejuru y'ibyo byose hariho Imana y'imisi y'ijuru Yesu ashimwe cyane Imana bamwije ahantu hejuru y'ikintu cyose haleluya ati ndakora cyane ariko ndakora cyane mu ijuru hari iki gukora Yesu ashimwe cyane batashikurakora kubera n'umuntu amarakanaka Imana yamanutse ngo ibanguka intambara ku buzima bwawe Yesu ashimwe Imana yamanutse ngo ihindure ubuzima bwawe haleluya Imana yamanutse ngo umenye ko ari ikora umenye ko ari ivuga Yesu ashimwe cyane hari imaze iminsi ikora ku buzima bwawe bikibyoza mu Imana yasinziriye Imana ngo yabihevye Imana ntiyabihevye haleluya Imana ntiyabihevye Imana byo kuvuga ntiyabihevye byo gutabara ntiyabihevye oyaye aho Imana Yesu ashimwe cyane iraje kwibasha ko iyo Imana ko iriho ibirenge byuzanye ubutumwa ngo ni byiza imisozi y'uhoraho ikamarira amahoro Abirasioni ati Imana yawe ikungoma reka mbwira ikintu kimwe yewe siyo haleluya yewe Siyoni yewe mupapa yewe uri kwanyuza mu gitondo wiki Kanganiro uri kwanyuza amajambo haleluya Imana iri kungoma nubwo hari ibintu byagomba kwishyira ku ngoma hari igihe ukere ugomba kwishyira ku ngoma si Imana yabushize ku ngoma intambara zishyira ku ngoma si Imana yabizoma hariho uri ku ngoma haleluya
kandi byose Imana iri ku ngoma, ivuze byose ireba, byose irategeka. Haleluya, izera Imana, guma ku masezerano. Haleluya, yumvira ibyiza, yumvira igikundiro, yumvira imbaraga z'Imana, yumvira ubushobozi bw'Imana. Haleluya, ntukamwe n'ibikanaka. Oyaye, nyakwariyo ni Imana, izura bapfuye, izura zaba yapfuye akazuka. Nyakwariyo Imana yibutse Yobu, ageze ahantu habi cyane rwose, ageze n'umugore amusuzugura, ageze ahantu hose bamuvuye ko bamuzi ko atanasenga. Imana imusanga Yobu, iramugarukana. Haleluya, iramuzura mu burwayi, mu buzima bushasha bumeze neza. Haleluya, kugarukanira ibyo yagenzwe byose. Yesu ashimwe cyane rwose. Ibuka ko hari Imana yakije Abisirayeli amaboko ya Farawo, baratabagwa, ibuka ko yagitukura, ibuka ko Imana ihari. Haleluya, ibisigaye Yesu ashimwe cyane, iri kwizera, iri gutangaza n'igitondo ko Imana iri ku ngoma by'amahoro, y'ikundiro, bari kintu ciza. Haleluya, imbere byo gushima avyo wiyumvira. Yesu ashimwe cyane rwose. Imana iri kwiyubahisha, gushimisha izina ryayo ku buzima bwawe. Humura, tujanzindukanye. Yesu ashimwe cyane. Biravuga yuko Imana atari ku ngoma, ibije hasi kino gitondo. Imana iri ku ngoma, ibintu byuza y'ubutumwa ni byiza kumusuraho, bikama by'amahoro. Haleluya, magakiza natangaje gakiza ku buzima bwawe. Haleluya, abari ko barayegura bagutuka izina ry'Imana ku buzima bwawe, ibyo ari kubisa bitukije izina ry'Imana, indwara iri kutukije izina ry'Imana usenga. Haleluya, uramanutse ukira gute ugusanga mu kirere cyane ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Haleluya, urubw'Imana kumeze kuba nawe. Yasanzwe n'itono imbaraga z'amasengesho ikibazo zakugwanya ndagihinduje ubusa. Haleluya, imbaraga z'Imana zijye kuyubahisha imbere y'abansi bawe. Imbaraga z'Imana zijye guhindura ubuzima bwawe imbere y'abansi bawe mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ugiye kuririmba indirimbo y'amashimwe, ugiye kuririmba indirimbo gutaza Imana mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ijambo riravuze. Haleluya, haleluya, kuri uwo munsi ugiye kubera ko Imana iriho kandi arayikora. Iyo ugiye kurasenga, iyo ugiye mu ntambara, umenye Imana ihari, ariko Imana ihari. Haleluya, yumvira ingere inzira zo kuguruka by'Imana bihari, iyo kopanga inzira y'ugura inzira. Haleluya, mwijuru hari inama yateranye kuza ngo akaneza. Ndabona yishivuye mu ijuru. Haleluya, ije mu rugo. Haleluya, yishivuye mu ijuru, ije mu rugo rwawe. Yishivuye mu ijuru, ije mu kazi kawe. Yishivuye mu ijuru, ibanguka intambara zawe. Yesu yari mu gasho azi kujuru yaramwibagiye, ariko Imana yavuganye nawe mukaza mvado baradodowe, asohoka mu gasho aja kwimosha, aja kuiki wana Farawoni. Amateka arahinduka, ava mu gasho aba mushikanje wa mbere muri Egiputa. Reka nkubwire, haleluya, abantu b'Imana barashobora kuba mu gasho kibekanaka, akima yabo ija mu gasho urashobora kumwe by'intambara ingorane, ariko Imana ija mu zubi, ariko Imana ivuza bivuga ikora mu izo ntambara gushira hiyaguye. Haleluya, ukavuga ngo kukoraho yadukora ibikomeye naturanezerewe. Yesu ashimwe cyane rwose. Ndabona indirimbije mu buzima bwawe uvuga ngo uradukora ibikomeye natwe turanezerewe. Haleluya, Yosefu aranezerwa, ibintu birahinduka. Modeka aranezerwa, ibintu birahinduka. Imana ishimwe cyane rwose. Humura, byavuze ko ijambo urabize ko ijambo inama yabereye mu ijuru yo gutabara. Yesu ashimwe cyane rwose. Imana inama yo gutabara yabereye mu ijuru, yabereye kozwe n'abana abantu, izaba n'abantu zirahinduka, zirapfa, zishaka nawe muri maze ushikako. Inama yawe n'umunsi yawe yabereye mu ijuru. Iki gitondo wumva ubutabazi, we mu mama, we mu papa, utabona inzira, hanabije kukubwira ko hari inama. Haleluya, hari inama yabereye mu ijuru yo gutabara mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Wizere amajambo, wizere ijambo ry'Imana. Haleluya, wizere ubushobozi buri mu ijambo. Hari ubushobozi buri mu ijambo, wizere ubushobozi uri kugaragaza n'iro jambo uri kurumva. Haleluya, uko nutabwizera hari ibintu hava wumva biguca intege, biguha ibintu kumva atari iby'amahoro, ariko ugasanga uzi umutima, ariko ibyo sivyo. Shira umutima ku majambo mazima, shira umutima ku jambo y'Imana, shira umutima ku by'Imana ivuga, shira umutima ku birenge bizana ubutumwa bwiza. Haleluya, ikumwama Imana avuga. Haleluya, ati ibintu byose n'ubutumwa ni byiza umusozi w'uhoraho, bikamariza amahoro. Tangaje amahoro, tangaje kubohoka, tangaje gukira, tangaje kuva mu bukene, tangaje byo kwishura iyo deni, tangaje y'icubero, tangaje byo kuronka kazi, tangaje byo kuva mu mugaragwa, tangaje byo cyo wihereza n'ico wimarira, n'ico umarira abandi, tangaje by'igiciro kuzwa bwawe, tangaje by'intsinzi mu bana bawe, tangaje by'intsinzi agenzi bawe, tangaje by'intsinzi. Haleluya, ibyo byaguhagurukiye ubuntu bw'Imana, amahoro y'Imana, imishobozi y'Imana ibane nawe umunsi mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Mu byose nabari twebwe ariko cyo kibicimana Imana kwibahisha gitondo nk'iki. Haleluya, inama nziza, inama yo gutabara yabereye mu ijuru, ntabwo yakozwe n'abantu. Wizera ijambo ry'Imana, ubuntu bw'Imana muri Imana kunze kubana nawe mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Amen, amen, amen.